Kamu hamil. Ayo minum. Ayo minum. Berapa bulan kamu? Siapa namamu? Mince? Oneng? Iya. Berarti nama kieunya Baji bentar. Siapa ya? Berarti aya nama Canda Kaparikeun Hey. atas dasar BDP Hamil. katingalikeun ka kana. Kamu lagi bunting. Nya. Aya nama Berapa bulan? Surat edaran ayeuna pemberitahuannya anu WA. Itu pagi anu WA eta bae dijakrikeun ka Set, Mince. Oneng. pas itu punten paragraf kawin Canda. Muna. Munawaro. Oneng, Mince, Munawaro. Nyai. Siti. Siapa tuh nama kamu teh? Amil. Amil. Oh, tak nama kamu teh. Berarti akibat melakukan lapangan. Oke, kalung. Kalungnya berisik. Bukan kalung emas. Jadi abi menyampaikan ke Paripurna atas SIM. Oh, nyari mangsa. Yo, selamat bekerja. Mudah-mudahan dapat mangsa. Pilih apa dengan teguh